Mbala tsara kory alitsika jiaby zegny magnaraka page-ny Ali Boana Sharif. Atsika niany zegny raha ohatra navy eto andeha agnaboaka karazan-draha somary nalazalaza tamin'ny semaine ty amin'ny tontolon'ny resaka hoe ara-drazana zegny. Nisy vahiny araiky zegny hoe nandeha nitsidiky namangy douane araiky tagny atsimotsimo tagny zegny izy io, somary nahagaga ny mpino zegny mpanaraka ny fomban-drazana lilalina mifanaraka fomban-drazana Sakalava zegny hoe ny fihetsiky zegny hita zegny nasehon'olo an-tsary zany hoe amin'ny vidéo. Ka nanakory moa ny fipetraky ny raha zegny tao hoe amle izy hoe nahagaga, ino ny raha hoe somary hoe hafahafa zegny tsy nazatra mason'olo indrindra ny atsika zegny mpanaraka amin'ny tontolon'ny ara-drazana. Ndao ary zavatsika hoe manakory i raha zegny. Araka ny hitantsika igny zegny ty zegny izy io vavahadin'ny douane agny Mahajanga zegny. Hitantsika tsara hoe le olo mangala sary ndraiky le olo le mandeha igny tsy haitsika hoe asa hoe manantany na ina le nampiamby douane zegny izy igny. Izy mandeha igny mifankahita tsara donc araka ny fahitatsika roa hoe olo mifankahita fa tsy hoe à l'imprévu zegny satria hoe d'habitude zegny mifody zegny izy vavahady aroe na agnatin'ny valamena zegny tragna hitantsika ty le lakoron'ny valamena. De igny zegny nidriky zegny rô miaraka amin'ny manantany maromaro délégation midriky igny hoe araka ny zegny haitsika jiaby fa hoe fady idirany caméra ity toerana ty. Indrindrandrindra ity le misy safoday ty hoe ato tegna zava-doza. Igny raha rehetrarehetra regny raha tsy tokony miboaka aby regny. Izy araka ny hitatsika igny hoe agnatiny le vidéo zegny hoe afaka atsika hoe magnadinady an-tsaigny hoe anjoviny agnamezana tsigny. Moa ve ireo zegny mpiambiny zegny toerana masina zegny sa le olo mpitsidiky satria araka ny vaovao na renseignement zegny nikarohy teto le olo le mpitsidiky zegny hoe saha ka amin'ny mahasaha zegny hoe mety efa maro zegny karazana hoe fadifady efa fantapatany hainy ka tsy haiko tsika hoe na hoe le fady efa hainy minia dikaviny natao sa hoe zegny hoe fa mivoatra le fagnatontologna ka hoe tiagna aboaka aby zegny hoe ny raha zegny saropady kanefa saropady zegny zegny raha hitatsika aby regny zegny hoe raha tsy tokony aboaka an-tsary. Tsy raha hoe mivoatra atsika hoe ke ny raha jiaby zegny misy amin'ny ra-drazana hoe aboaka fa misy certaines limites tsy maintsy mipetraka ary respectena. Ka io limite io zany hoe tsy vitan'olo araiky satria hoe maro amitsika ndraikindraiky hoe misy magnady hoe ireo mpanjaka tao mety hoe nagnano betanganila izy koa olo baka andafy mivizity izy io ao mahazo za ito tsy hagnamia tsy ankilany tsy hagnamia rariny ny ankilany fa hoe responsable zegny kambagnatsika jiaby zegny hoe le raha misy. Raha ohatra misy ny raha karaha regny hoe atsika jiaby zegny no miaraka mandray responsabilité fa tsy raha hoe sagnatria mpanjaka izy araiky fogna no andeha hagnano hoe izy no gardien izy ny mpanara-maso aty fa samy mandray responsable. Zany hoe le tsy fandraisantsika responsable zegny tsiraikiraiky zegny natonga le fisehoan-draha satria le olo le mpitsidiky en tant que mahasaha izy tokony natsapa le responsable anazy. Ino ma le responsable anazy? Mandray zegny izy hoe fepetra na mitandriny le hasiny tany. Le mpiambiny le douane mandray responsabilité anazy koa amin'ny mampiambiny izy hoe mitandriny le hasiny. Zany hoe samy mandray ny mpanjaka tsy afaka izy reka nomezantsika tsiny satria hoe izy tsy kerany le raha. Tsy raha hoe izy madio na magnano zegny fa samby mana responsabilité nany zegny mpiambiny douane manantany mpanjaka saha ka atsika jiaby mitambatra zegny andesiny atsika jiaby mitambatra zegny no afaka magnatsara sy magnova le raha zegny simba fa tsy andraikitry n'olo araiky. Raha ohatra koa atsika zao mieritreritra fa hoe io baka raha andrazana anazy raha olo araiky fo zegny no hantiny antsika hoe hitandriny raha tsy andeha eto. Responsabilité iombonana style reo hoe sambia mandray andraikitry aby zegny zegny maha olombelo amin'olombelo. Raisany andraikitry saha anao tandremany fady ajà
fa tsy miampy agnivangivangy-kibay na mila hoe amezana hoe sazy de araka ny hitantsika hoe tsy maintsy misy sazy zao zegny hoe apetraka amin'ny ile olo ilainy andika fady satria hoe en tant que izy saha tokony fa fantany zay tsy maintsy misy sazy ary nandraisana fepetra hentitry ile madame le nagnano raha zegny hoe mba hagnamiagna zana sazy izy baka zegny hoe mba igny zegny leçon andesiny hagnatsarana le raha misy amin'ny afara. Mankasitraka atsika jiaby nitandregny de anjaratsika tsiraikaraiky agny zegny mihôta zegny mandray le raha misy eto.